Hai, khulumkha puila o ani channel naitongnai khapangni takhuk tei bukhuk songno nongo lamsogo norokno Chintamalani channel naitongnai rokno. Hinkhe norokno bagwi tini ang phaimani karon khe hai se, tini norokno ang tangsa rwchabwi khwnana hwnwi tini ang jora kwrwini bisingtwi phai sokpaikha. Hinkhe naisik ang tangsa thuma bachao, tini ang datino thuma bachakha, tamoni hinba tini ani Kalbari o makeup tongo wedding o, hinkhe aro thangna bagwi dati datino bachakha tini, hinkhe kisa YouTube rogo bo video daya balok tongkha, hinkhe ba kisa tangsa rwchabwi kisa dai rwno hwnwi ang tini phaimani se. Hinkhe ya ama khe basa basa kho tabuk phano, ang khe misa swkang bachai paikha. Hinkhe tini norokni bagwi ang tangsa rwchapmung twi phaio, hinkhe abo hinkhe ang track sarogwi rwchapnai. Norok khwnathokjak hwnwi kha khlaio, tei ang o rwchapmung bo kwtal no kho, Tiprasa movie ni rwchapmung no rwchabwi khwnarwna hwnwi uansugwi phaimani. Hinkhe norok makeup nangwi tongkhe norok Kalbari rogo makeup, party makeup tei kwina makeup nangwi tongkhe norok ano sahordi, ang contact number ri. Ang tamni bagwi YouTube rogo video o saptao rimaya wng tongkha hinkhe ang nono sai khwna rwno. Abo hinkhe tabuk ani bwskang salo kaisa movie nokhorwi tongo. Abo hinkhe chini da Milton song da Monu song rok tongo o jaga o. Kwbangma actor kaham kaham tongo tei belai kheno popular popular borok bo tongo o jaga o. Hinkhe ang boro sikon salo manjak kha teisa Tiprasa movie o norok ano nugwi mankha na kisa siya. Hinkhe tabuk bo omo hai kheno tabuk teisa phai tongo ani movie kisa siya role mankha ang o jaga bo. Hinkhe haini bagwi ang tabuk busy. Workshop rogo thangna nango tei meeting rok choli tongo amoni bagwi, haini bagwi tabuk ang video rok bisi khlai maya jora kwrwi bwla. Election bo gana hinkhe ba aswk nokni bo nokhorjakya hinkhe yang yang thangna nango haini bagwi ta. Hinkhe norok Chintamalani video tei kaham kaham nugwi mano tei Chintamala nokni hamjakmung nango tei nokni support nango. Norok hamjakmung ri tongkhe se ang nokni hamjakmung nango, norok support khlai tongkhe se, norok hamjakmung ri tongkhe se ang teibo bwkha bachanani samung khainani tei baksa ba ano comment sitra sitra khai, norok comment sitra khai phano ang kunu wngjakya. De norok khainai tang khaidi bwswk comment sitra khainai, de bwkha sitra bai comment sitra khainai tang khaidi. Norok khaimai bai le ang mungsa wngya tei norok ano hamya sarwrwk hinkhe ang tabo hamrwrwk. Amswk thwngnai hinkhe abo Kaitor kaisa sio. Hinkhe amswkno nono sana muchungo. Chwng kiching chwng ba aswk tamo jani hamya salai sasi maya abo. Hinkhe amswkno tei ano hamjagwi bwkha bai hamjagwi ano hamjakmung ri tongmani ang kha bai khuk bai sana muchungo. Tei ang Kaitor manthu. Hinkhe je samungno nwng bwkha bai samung tangdi, o samungni sakse phuluknai. Hinkhe amswkno hinkhe bisi kok saiwi rwchapmung digi thanglai sinai. Hinkhe norokno o rwchapmungno ang tabuk rwchabwi khwna rwnai. Amswkno norok nai tongdi o video puila simi paithak jora norok Chintamalano hamjagwi tongkhe like na ta pokdi tei kwtal kwtal phainai rok hinkhe subscribe khlai nadi tei norok ani kwtal kwtal video nugwi tei comment khlaina ta pokdi. Tabuk rwchapmung khwnai thangmani yagulo norok ano comment khlaidi, norok khe khwnathokjak kha, khwnathokjakya da hinkhe tamo rwchapmung khwnana muchung Hindi na Kokborok tei mwsamung rok naina muchung norok ano comment khlai sai mano. Amswkno norokni bagwi ang sana muchungmani hinkhe tabukno rwchapmung risinai amswkno. Video puila simi paithak jora nai tongdi Chintamalano hamjagwi tongnai rok amswkno. Mo khe amani mobile se keypad phone, omo bai se ang tabuk music ma risinai. Awas tangno saji mali ang tini first time omo hai rok bai tamani. Ani phone kaisa se belai yang camera chakjak. Bwkha bwsani achukthaini juda. Lama konogo thangsa himani. Kisa kokthai kwrwi chini kwcharo, kha bai kha manjolaimani. Mankha tini bwkha bwsani achukthaini nobar. Pore thang. Karo kisa gan. O rwchapmung aswk dili dili khnajak ya ba kisa rwchapmung kwrwi thango ta. Langmani bijap kwtal simani, siniya boroni simi sinani. Langmani bijap kwtal simani, siniya boroni simi sinani. Mankha tini lengjak bwkhano, lengla rwnai logisong. Chengkha khao lengjak bwkhano, lengla rwnai logisong. Kokthai kwrwi chini kwcharo, kha bai kha manjolaimani. Mankha tini bwkha bukchano, lengla rwnai logisong. Chengkha khao lengjak bwkhano, lengla rwnai logisong. Jotono no bahai wngjak bai khe no sanani no comment khlai sadi, bahai wngjak ani rwchapmung. Tei se ang tini hachal hachal o mic bai hachal kha tei camera bai bo hachal kha. Haini bagwi ani khorang kaka kaka saisi maliya. Hinkhe norok bahai wngjak kha o video, norok khwnathokjak khe bo comment khai sadi. Khwnathokjak khe bo norok comment khlai sadi, norok tamo rwchapmung khwnana muchung Kokborok da Hindi norok comment khlai sadi. Tei bahai wngjak kha norok comment khlai sadi, obo ta pokdi. Hinkhe norok chajak khe ba like no ta pokdi tei share khaina ta pokdi. Norok Chintamala no aswk khe bwkha bai hamjagwi tongkhe norok tei bo ani video nugwi mano tei nono hamjakmung nango. Ani Tiprasa lukurokno sanani muchungo norok Tiprasa norok ano hamjagwi tongkhe ba norok ano like no ta pokdi tei nokni hamjakmung nango. Tei Chintamala nokni bagwi surinai. Yang gan phai tongkha hinkhe amswk no wngsinai tini video norok Chintamala video tei kaham kaham phai tongo norokni bagwi. Ang chaitogwi tongo tubuna bagwi tei kwtal phainai rok subscribe khaina ta pokdi tei kisa kok sana muchung ta wedding ni jora ba norok ano makeup nangkhe sahordi tei contact khlaidi, ani contact number nadi 6009. Yang khe sali, yang khe sakai kwbangma borok call khainai. Nang bongkhe, nang bongkhe call khainai, hinkhe norok ani Instagram o thang ano text khaidi, norok amswkno ani Instagram hinkhe Chintamala hinwi no khuluk link ri rwno, hinkhe amswkno hambai norokno khulumkha. Tiprasa ayuk lokthun.